Vamos, Fidel. Oiga, ¿qué pasa, mayordomo? Baila. Ahí está campeón la U, dice. La U dice ahí.